Leilung in harsa tuarhnak ning petu i, i khalselei ral phatu i leilung he neh zo ing, tiin Jesuh in ti i. Bawi Khrih hmingin RVA Falam Service a ngaitu itnak u le nau, ning veksen Pathian in hmuifu ning petu selaw, tunia June ni 2, 2025 nia ah ral phatu i leilung he neh zo ing thulu thawn Pathian thu ruat tlang tu i sing. Tunia Lai Thianghlim te tu Nalangte khanpui 19 a cik 1 in 8 le Thuthangpha John khanpui 16 a cik 29 in 33. Cen a hnahlun te in a hnenah, tuntu sante hnak tel loin cangkeng in kin rel man in zeizongza lingtu i si ti na ling zo i ing. Caman in thu na zawt hngelhno kul nawn lo i hang. Cami in Pathian hnen in a kawitu i si ti kin sang ruai zo i, tiin ti tlang i. Jesuh in, tunin i sang ngaingai aw i sim. Ning veksen in ning piak tu siau ei, ning in ṭenah tlung tu i si. Keimah lekniu i zam caan thleng tu i, tunin thleng zo i hang. I khalselei Pa i hnenah a um man in keimah lek ngaingai tu i lo ing. Keimah thawn ning pehzom hnak thawm in muanghnak ning ngah thil tu in he thu he ning rel ing. Leilung in harsa tuarhnak ning petu i, i khalselei ral phatu i leilung he neh zo ing, tiin ti i, he siarhnak he Bawipa pon ka i. Cen tunia a hleice in Pathian hrang nunhnak petu mi thianghlim Marcellinus le Peter te ei puainia khai i. Heti bangin sanghnak hrang, Pathian hrang nunhnak petu, thi tuartu um lo selei, kinte khai Pathian ling lotu kin tam ngai tu i. Amahte ei a thi in pawlpui sanghnak kho roi am am i. Kin sanghnak hrang hlaici pakhat i. Amahte bangin kinte khai ralpha ngai in kin sanghnak tetti khan tu zom tu i sing. Marcellinus tu sangbawi pakhat i, Peter tu i lo i, siangpahrang Diocletian san lai ah rekhnak tuarkawm ei Rom khualeng ah vui i, hremhnak te ben siau fangin cata ah sanginnpui pakhat sa i, tin ling i sing. Paul in sangtu zo i si ei, rauhla thianghlim ngah tlang aw i sim, rauhla thianghlim umi ti rin lingban hlah ing. Tisawmhnak kin sang, cang rauhla thapehnak khai ngah na pui ei, kin sawngah cang rauhla umlam a ling lotu tam ngai i sing. Cang rauhla ling loin Jesuh khai ling tu lo i sing. Bawi pathum, Pathian pakhat thu ling loin Jesuh minung canghnak khai sang kin har ngai tu i. Leivum thu kin ruat fangin thinnuamhnak, hiamhnak zei khai um lo i, harsahnak, buaihnak, iksikhnak, duhhamhnak thawn dim siau i. Leivum kin um lai ah thinnuamhnak, daihnak, hiamhnak, sianghnak, ithnak te ngah kin hiam le khaw Jesuh hnenah ben kin kul i, amah pom kin kul i, amah rinsan kin kul i, cang rauhla ling kin kul i. Zeiman ti fangin Jesuh amah in ralphatu i leilung he neh zo ing, tiin kin rel i, a phalohnak lamah ralpha loin a phahnak ah ralphatu i sing. Pathian hrang kin sanghnak lamah ralphatu i sing.